Kombongan masallona Puang Matua, salama' melambi', salama' sitammu mali', paiman siduppa kaboro' lan te melambi' totemo, ullendu'i pa'nannunganta Toraya, tanggala' 18 bulan 12 taun 2023. La tabasa sia la tanannung tu kadanNa Puang, tapalaku pa'tunduan, tamassambayang. Puang Matua, Ambe' mamase lan kadatuan suruga, tu Puang sipatu sielle' kipudi kipakala'bi'i lan mintu' katuoanki. Rampokan ma'kurre sumanga' ma'pole paraya mati' olo mala'bi'Mi. Belanna sundun sia payan tu pa'kaboro'Mi tontong kisa'dingan lan katuoanki. Na lan attu totemo, o Puang, la kibasa sia la kinannung tu kadamMi. O Puang Penaa Masallo', arrangikan, angki tandai umpelalanni patu borongna te kadamMi tama katuoanki. Lan sanganNa Puangki Puang Yesu, Puang pela'bak kasalangki. Amin. KadanNa Puang tu la tabasa lan te melambi' totemo, la tabasa lan mai bunga'na sura'na diona mintu' datu. Pasala' 18 aya' 1 sae lako 15. Nakua tu kapalana pa'basanta, Obaja pangngulu sandan uainna Ahab sitammu Elia. Iatonna masae allomo lan taun ma'pentallunna, rampomi tu kadanNa Puang lako Elia, nakua, Maleko umpa'petiroan kalemu lako Ahab, belanna la Kupasaemo tu uran dao te kuli'na padang. Malemi tu Elia la umpa'petiroan kalena lako Ahab, attu iato karorean pannang dio Samaria. Iamoto natambaimi Ahab tu Obaja pangngulu sandan uainna. Iatu Obaja mengkaola tongan langngan Puang. Belanna iatonna rabunni Isabel tu nabinNa Puang, naala Obaja tu 100 nabi, anna buni si-50 lan ke misa' uai lo'ko'. Anna parakai naben roti sia uai. Nakuami tu Ahab lako Obaja, Maleko sumalong lan lu tondok, dio lu to' kalimbuang sia salu, umbai anta kabu'ti sia riu, anta patuopi te mai darang sia bagala', sia da tapatei tu ba'tu pira-pira patuoan. Naborongannimi tu tondok la nasalongi, iatu Ahab la unnola senga', na iatu Obaja unnola senga' duka. Iatonna marassan tu Obaja lumingka pa'kalan nasitammu Elia. Iatonna tandaimi, tukkumi umpengkatabe'i, nakua, Kamuraka te puangku Elia? Mebalimi lako nakua, Io, akumo. Laokomi umpokadanni puangmi kumua inde sia to tu Elia. Apa nakua tu Obaja lako, Apara salaku te, ammi sorongra' tama limanna Ahab kumua anna dipatei? La leluk raka tuona Puang Kapenombanmi? Manassa tae' tu misa' bangsa sia kadatuan nasala nanii puangku ussua tau lako undaka'komi. Ianna kuai tu tau iato mai kumua, Tae' ia inde, nasuami tu bangsa sia kadatuan iato umpalo sumpa kumua tae' naappa'i lako. Na totemomi kua, Malakomi, pokadanni puangmi kumua inde sia to tu Elia. Iake malemo, untampekomi, anna saemo tu Penaanna Puang umba senga'komi, na tae' kutandai umba tu minii, sia iake rampomo umpokadanni Ahab, anna tae' naappa'komi manassa napatina'. Na iate aku taummi, mengkaola bangna' lako Puang tempon bitti'ku. Tae'raka midipokadan tu apa mangka kupogau' tonna patei nasangi Isabel tu nabinna Puang? Attu iato kubuni tu 100 nabinna Puang, 50 ke simisa'i lo'ko', sia kuparakai kupenroti sia wai. Na totemo mikua, malekomi umpokadanni Puangmi kumua, inde sia to tu Elia, manassa la napateina'. Nakuami tu Elia, la lelukraka tuona Puangna mintu' ma'dandan maritik, tu kupengkaolai, manassa la umpa'pekitananna' kaleku te allo iate lako kalena. Tontong dipokada kumua maupa' sia rongko' tu to urrangi kada Puang, napariba'tangi napogau'i lan katuoanna. Amin. Siulu' sola nasang tu dipakaboro' lan Puang. Iate pa'basanta lan mai bunga'na sura' diona mintu' Datu, pasala' 18 aya' 1 sae lako 15, dipongo' lan misa' kada tu nakua, tumanan. Kombongan masallo'na Puang Matua. Tumanan umbendanan katonganan, sia tumanan umbendanan kamaloloan, lan lu simisa' kakuasan manassa mabanda', ba'tu masussa napogau' tau. Belanna ma'din umpabu'tu kamabirisan, ondongpi mara untumang toean dio kaleta. Iamoto anna butung madarang dadi tu tau barani tongan umbendanan katonganan. Moreka anna ditelle ondongpi dipakataku la dialai tu toean dio kalena. Iamo pa'tuladanan bisa dipelada'i dio mai te misa' taunna Puang Matua iamotu disanga Obaja. Misa' to ma'bulo lollong dio olona Puang Matua. Iate Obaja mengkarang lan misa' kakuasan datu, iamotu Datu Ahab. Katandan te datu iate masa'ga' sia umpogau' apa kadake dio olona Puang Matua. Iatu bainena disanga Isabel, misa' to umpenombai deata Baal. Bisa bangmo ditangnga' to kumua, makaraka la den tau ussarai sepang dio mai parentana, belanna iatu datu inang tae' apa nakataku', sia ia nasang umpamatantui tu mintu'na. Moi anna talimbungi to menomba lako deata tu Obaja, inang tae' anna tibendon dio mai kapatongananna lako Puang Matua. Kabaranianna Obaja napamanassa tonna mukkunmo tu Isabel la urrabunni nabinna Puang Matua. Anna alai Obaja tu nabinna Puang Matua 100, anna buni lan lo'ko'. Manassa tang nabudanan Obaja tu sunga'na, belanna inang iamo kara'tasan penaanna tu umbudanan kamatakuran lako Puang Matua, tangia lako tolino. Buda tau mintu'na bang nanai ma'pasipatu belanna nakua podo, namanda' dio kaleku tu kao'koran sia toyan. Tang dipokadami ke la untumangi kao'koranna. Buda tau mataku' umpamarorrongan katongananna Puang Matua belanna mataku' lako tolino. Belanna kamengkaolanna Obaja Anna pake Puang Matua umpasitammu Elia tu Datu Ahab. Naramponni datu tu nabi Baal 450 do buntu Karmel. Indemoto nane Puang ussabu'i tu nabi iato. Amin. Ta massambayang. Puang Matua, Ambe' mamase lan kadatuan suruga. Puang, tontong kitengngarak tuka' kimantalu langngan lan mintu' allo katuoangki. Rampokan ma'kurre sumanga' ma'pole paraya mati olo mala'bimi lan te melambi' totemo. Belanna kikanassai kumua tang leluk tu pa'kamaseammi lako kami mintu' taummi. La'biraka o Puang lan te melambi' totemo, mangkomo kibasa sia kinannung te diona kadammi. Marannukan o Puang kumua, la mipopangalainan lan mata pa'inaangki simisa-misa te kadammi, kitontong umpogau'i lan lu mintu' allo katuoangki, angki poparannui napomala'bi' sangammi. Lan sanganna Puangki Puang Yesu kimassambayang. Amin. Rampo indemoto tu kamenombanta lan te melambi' totemo, kurre sumanga', syalom.